Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára tuáñrar bútore hodún manúic asé dé, hoói nofarar mazé endila endila hodún háram hái féla dé. Íte honó háram háito nosá, walakin íte hoói nofarar mazé háram hái féla. Endila uggúa nukta hoói aiyér dé. Yían ki hoó faro né? Hás gorí morotfuaintú bicí ó. Íba ki hoilé, súgot zaiyé, masalan, fawakeh kinibálla gula beser, ítara yían mazé tíaiyé. Tíaiyére ki gorír? Iín ki dor, uún ki dor saái saáiyére, énab uggúa loiyére galot de félaiyé. Mane, hál énab íba sáheb al halalottú aññí fusár gorí galot diyí né? Aññí hoódde íte maná goríbo né ki? Ói felan maná nogoríbo. Lakin íte zutí ó bái háiso óon hoiyé, wokti íbar mazé tui ítar muúntu loiyére uggúa háiyos, íba tolla halal dé. Lakin ítattú ejazot noloi ítar halali jinis uggúa tui hái felós mani háram hái felaiyós dé. Yían añár fotowa no, ahlal elmottú tuáñra taakkad goijjó. Uggúa insáne ejazot no de dóile ítar jinis yían istimal gorón, ítar jinis yían hoón, alatul háram. Endila torhari kinto zaiyé masalan, hás gorí bera kinte cómot mazé ibá báñgi feler, ubá báñgi feler, ubá báñgi feler. Horáre náki burá saidde. Hál ítar jinis ín añára nac gorí felaidde. Uggúa báñgi saiyé, íte hoó fán óba uggúa sai farim né, saiyé, hálas. Lakin 20-25 zudi aññí báñgi, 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 báñgi ítar nuksan gorí dóile, manáttu ítar halali jinis hodún hók fucá loiyére kini aní de jinis hodún aññí nac gorí felaidde. Tóile añáttu kinto mone hoór ejazot loiyére gorá foribó. Endila honó mikká beraitó zaiyé, mazra ekkán dekkí, mazra attú yemin yesar dahá nozar kiyóre, siriyére honó ekkán jinis hái feler. Hál gas íba ze lagaiyé, mazra yían ze goijjé, ítattú ejazot loinné noloir. Mani ki, sáheb al halalottú fusár nogoríyére istimal gorón, yá hoón, mani aññí háram hái felaidde. Arek zonoré ítar halali jinis hodún, ítar jinis hodún nuksan gorón, manáttu aññí háramor hárkot gorídde. Tetalla bóliyére hámica héyal goijjó, sugot zo, zikká zaiba zo. Endila masalan, ala sabilil misal, aññí duan ekkánot zaiyí. Éçe jihás uggúa, mekina uggúa engorí loidde, éçe atikká kúlidde, éçe foriyére báñgi giyói. Tóile jihás soloiyére mahásibor yían mazé zaiyére, ó bái, ibá añár hátottú báñgi giyói goi de. Ibár thiañ diya forer né, náki keén? Aññí uggúa loiyí mogor. Tui zudi ibár thiañ tolob gorós dóile dór. Toóu uite nize baze ki hoó félaiye, ó bái, ibá tottí báñgi giyói de, ibá ki tui saáis de báñgiyos né, diya noforibó. Lakin wokti ibár mazé zudi aññí hotá yían fusár nogorí asté gorí dus ekkunar mazé diyére aái zaitam boi, ar uggúa noiya loiyére, manáttu aññí ítar nuksan goijjí de yían háramor ham goijjí ibá noitó. Tetalla zeçé zaiba zo, héyal goijjó, hoói nofarar mazé endila hodún háram há noza fán, endila hodún háramor hárkot noó fán, arek zonor nuksan noó fán. Mone hoilé ek halal ók, mone hoilé 1000 thiañ ók. Ar zonor hók hoó diba, ar zonor hók. Bicí héyal goijjó. Kiyamotor din endila hodún gura gura aiccí Allah buli zettí niki tottí tor zindigir mazé zeddúgún suwab hamaiyós, iín beggín de féla foredde óile, uite tará maf nogoríbo. Íte duniyar mazé mumkin mafi muckil eén hoibó de, hoói faille. Lakin kiyamotor din íte zudi hoói fare, tottí hók fat diyan Allah buli tor guná beggín, tor suwab beggín lafálai faribó, ítar guná beggín toré de félai faribó. Wokti ibár mazé íte hér o cár nosaibó, íte dhairek ki hoibó de, añár maslaha, añáttu jonnotot za foredde. Dhairek hoibó de ki, añár guná beggín ítare de féla, hók yíanor bodola. Ar ítar suwab beggín añáre de féla. Toi étalla hoóidde, duniyar mazé hoói faille toré maf gorí de félaibó mumkin, aidi, bosit. Lakin ahérator mazé bafe fuaré maf nogoríbo, fuaye maaré maf nogoríbo, maye fuaré maf nogoríbo, endila uggúa okto aibó, nefsi nefsi okto aibó de. Toi endila sugot zaiyó, gunáre diya buli de félaiyó, toó nizor gaaroré honókkan hók noraikká arek zonor. Kiyólla? Gura gura hodún aktá iín loiyére añáráttu kiyamotor mazé endila endila hodún nadam hísab diya foribó de, ziín añára hísabor mazé de norakí. Arek zonor nuksan goríbar kucíc nogoijjó. Arek zonor ek hálalar de nuksan goríbar kucíc nogoijjó. Fawakehor duanot zaiyó ya khudaror duanot zaiyó, ítar hálali jinis hodún nac gorí nofélaic, hái nofélaic. Endila bicí maincóttu ó, zeén niki añárar eçé maharajanor mazé dahá za de hodún manúic mukassarator duanor dhákottu zaite cómot, ó bái, iín ki dor kiló hoiyére galor mazé duwa de féla. Antóile أغلب الزبون، هذا بكم؟ En hoiyére bikám hoiyé diya galor bútore uggúa fori giyói ítar. Te íba direct háram. Kiyá? Sáheb al halalottú ejazot no los de. Hálake ejazot loilé te mana no goríbo, uggúa hái sa ó bái, añár jinis gom en hoibó de. Walakin íte yían hoiyé dile tolla hálal ói zaibói de uggúa. Eéno no de ki ek muth dui muth hái felaibí endilla no. Yíano kéyal gorá foribó. Honó ekkán jinis zodi sáheb al halale birrida diyé de óile yían tolla hálal de. Lakin birrida de de uggúa hudud asé, hudud íbattú aró bec hái felaiyós de óile íba háramot goilló goi. Kiyólla íte dilottú razi no. Kiyólla yían tor nofsor uore báfi saic, tui masalan mukassarat besor, zobune uggúa duwa hái sailé tui razi óibi de, lakin dui tin muth hái sailé ki razi óibi? No óibi. Te íte endilla razi óibo, imkin córme kessú no hoibó, ya besibálla toré kessú no hoibó de, walakin dilottú íte tolla razi no. Mana tui íba háramot goilló goi. Ar zodi honó ekkán hotá golot hoó bóle, íte óile اعتذر منكم الجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.